Kita melakukan dosa, lalu kita tobat, apakah tobat kita diterima oleh Allah? Kita bisa mengetahui dari hati kita bagaimana, adakah bertambah cinta kita kepada Allah daripada sebelum tobat itu. Kalau cinta kita ini bertambah daripada sebelum tobat, maka itu menunjukkan bahwa tobat kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Pasal kemudian ketahuilah dengan yakin bahwa akabah tobat ini merupakan akabah yang sangat sulit ditempuh. Perjalanan tobat merupakan perjalanan yang sulit. Persoalannya sangat penting dan bahayanya teramat besar. Benar-benar aku pernah mendengar Ustadz Abu Ishaq Al-Isfirayini rahimahullah. Beliau termasuk orang yang mengakar, ilmunya mengakar lantaran diamalkan. Beliau berkata, "Aku telah berdoa kepada Allah selama 30 tahun supaya dikaruniai tobat yang baik, bersih, tobat nasuha." Abu Ishaq Al-Isfirayini ini berdoa kepada Allah agar diberi tobat nasuha. Selama 30 tahun selalu berdoa meminta kepada Allah agar diberi tobat tadi. Aku heran, kata beliau, dan berkata kepada diriku sendiri, "Maha suci Allah, aku mempunyai hajat yang aku pintakan kepada Allah selama 30 tahun. Sampai sekarang," ketika Al-Isfirayini mengatakan ini, belum juga dipenuhi. 30 tahun berdoa kepada Allah, belum dikabulkan. Kemudian, kata beliau, aku bermimpi seolah-olah ada orang mengatakan kepadaku, "Kalau heran mengenai hal itu, apakah kamu heran mengenai hal itu? Tahukah kamu apa yang kau pinta kepada Allah itu? Sesungguhnya yang kau pinta adalah supaya Allah mencintaimu." Kalau kita minta kepada Allah tobat nasuha, sama artinya kita minta kepada Allah agar dicintai Allah. Dan permintaan agar dicintai Allah itu bukan permintaan yang mudah. Belum pernahkah engkau mendengar firman Allah, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin"? Artinya, Allah mencintai orang yang bertobat dan mencintai orang yang bersih dari dosa dan akhlak tercela. Apakah hajat semacam ini mudah? Artinya, kalau tubat kita itu diterima oleh Allah, maka Allah akan menganugerahkan cintanya kepada kita. Dan orang-orang yang dicintai Allah itu pasti mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila kita bertobat kepada Allah, tapi belum ada perubahan cinta kita kepada Allah, itu menunjukkan bahwa tobat yang kita lakukan itu masih belum sempurna. Karena sudah pasti Al-Quran menjelaskan bahwa Allah itu mencintai orang yang tobat. Setiap orang yang dicintai Allah, maka pastilah dia mencintai Allah. Kada akan mungkin orang bisa mencintai Allah kalau dia dimurkai Allah. Kada akan mungkin orang yang dimurkai Allah itu bisa mencintai Allah. Nah, kita melakukan dosa, lalu kita tobat. Apakah tobat kita diterima oleh Allah? Kita bisa mengetahui dari hati kita bagaimana, adakah bertambah cinta kita kepada Allah daripada sebelum tobat itu. Kalau cinta kita ini bertambah daripada sebelum tobat, maka itu menunjukkan bahwa tobat kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah hajat semacam ini mudah? Cobalah perhatikan para imam yang mulia itu. Lihatlah perhatian mereka dan ketekunan mereka untuk memperbaiki hati mereka serta membuat bekal bagi akhirat mereka. Adapun bahaya yang dikhawatirkan tentang mengulur-ulur waktu bertobat, maka ketahuilah bahwa permulaan dosa adalah kerasnya hati, sedangkan penghabisannya ialah jelik dan celaka. Syaitan selalu membujuk manusia untuk menunda tobat. Bisa menunggu tuha, bisa menunggu hari baik. Jar syaitan, kam kaina haja batobat bulan puasa, tu bulan nang bagus, bulan nang diterima segala macam permintaan kepada Allah. Padahal kita masih jauh bulan puasa. Syaitan bisa membujuk manusia untuk menunda tobat dengan malam yang baik. Syaitan, kaina jang tobat malam Jumat. Itu bagus. Malam Jumat tu malam nang bagus untuk bertobat. Ada lagi syaitan menggoda kita dengan godaan bahwa engkau kaina aja tobat. Kaina di Makkah aja ikam tobat. Di situ tempat nang baik. Nang penting kita kada tobat hari ini. Nah, itu bujukan daripada syaitan. Di dalam istilah tasawuf disebut dengan taswif. Taswif itu artinya menunda-nunda tobat. Itu bahayanya sangat besar. Adapun bahaya yang dikhawatirkan tentang mengulur-ulur waktu bertobat, maka ketahuilah bahwa permulaan dosa adalah kerasnya hati. Tobat itu tajibu alal faur. Tobat itu wajib segera. Kalau kita memperlambat, berarti kita sudah melakukan dosa lagi. Kita melakukan satu dosa, kemudian kita menunda tobat, dosa yang lain lagi. Kebanyakan orang-orang itu masuk neraka, kebanyakan orang-orang itu binasa akibat mereka menunda tobat ini. Karena merasa masih ada umur, mungkin sebulan, seminggu, setahun. Ternyata kada sampai seitu, diambil Allah. Makanya hadis Nabi mengatakan, "Inna aktsara siyahi ahlin nar minat taswif. Fama halaka man halak illa bit taswif." Ujar Nabi bahwasanya kebanyakan teriakan penghuni neraka itu daripada menunda-nunda tobat. Dan tidaklah binasa orang yang binasa melainkan sebab menunda tobat tadi. Hendaklah ia waspada, jangan sampai lupa persoalan iblis dan Bal'am bin Ba'ura. Ini dua makhluk Allah yang dahulunya mempunyai kedudukan tinggi di sisi Allah. Iblis, bermacam-macam prestasi iblis ini. Dia pernah menjadi penasihat para malaikat. Dia diizinkan untuk keliling Arasy. Macam-macam. Tapi karena satu dosa, akibatnya iblis seperti yang kita ketahui. Dan demikian pula Bal'am bin Ba'ura, manusia yang diberi Allah Ismullahil A'zam, sehingga apa yang dia minta dikabulkan Allah. Manusia yang sangat mulia pada mulanya, tapi karena menyalahgunakan Ismullahil A'zam itu, akhirnya Bal'am menjadi orang yang binasa. Nah, iblis dan Bal'am ini pada mulanya persoalan mereka berdua adalah dosa. Dosa. Iblis berdosa karena kada mau menuruti perintah Allah, sujud kepada Nabi Adam, hormat kepada Nabi Adam. Padahal iblis mempunyai ibadah yang sangat luar biasa, tapi karena hanya satu dosa, dan dosanya pun, dosa itu hanya kada mau hormat kepada Adam. Bal'am bin Ba'ura, orang yang mulia tadi, pada awalnya dianya berbuat dosa. Berbuat dosa apa? Berbuat dosa mendoakan agar orang Islam kalah. Karena dia punya Ismullahil A'zam, doanya diterima Allah. Pada permulaannya hanya dosa dan berakhir dengan kekafiran. Akhirnya karena kafir. Kenapa? Karena menunda-nunda tobat itu. Jadi dosa yang kita lakukan itu, kalau kita tunda tobatnya, kita tunda tobatnya, kita kaina tobatnya, itu akan mempengaruhi, virusnya menjalar ke lain-lain. Mengakibatkan semakin banyak dosa, makin banyak dosa, akhirnya kafir. Nah, sehingga mereka berdua celaka bersama orang-orang yang celaka selama-lamanya. Oleh sebab itu, berhati-hatilah dan bersungguh-sungguhlah. Mudah-mudahan kita dapat mencabut akar keterus-menerusan dosa ini dari hati kita dan menyelamatkan leher kita dari dosa-dosa ini. Dan jangan sampai kita merasa aman dari kerasnya hati, dari kerasnya hati kita lantaran dosa-dosa itu. Cobalah renungkan keadaan kita. Sebagian orang saleh pernah berkata, gelapnya hati itu timbul dari dosa. Diceritakan di dalam beberapa kitab dahulu bahwa Hajar Aswad itu putih. Hajar Aswad itu putih, bersih waktu diturunkan dari sana, dari atas. Nah, tapi kenapa Hajar Aswad itu menjadi hitam? Karena kebanyakan disentuh oleh orang-orang yang berdosa. Batu jadi hirang. Pada asalnya batu yang sangat berharga, batu yang sangat mengkilat putih seperti berlian. Tapi karena seringkali dikecup, dijapai oleh orang-orang yang berdosa, akhirnya Hajar Aswad ngarannya, batu hitam. Nah, itu batu. Nah, demikian pula hati manusia itu dilahirkan dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci, dalam keadaan bersih. Tapi karena hati itu banyak menyimpan dosa-dosa, maka akhirnya hati itu berubah menjadi hitam gelap. Sebagian orang saleh pernah berkata, gelapnya hati itu timbul dari dosa. Ya, nang kaya lampu samprong. Lampu samprong itu asalnya bersih. Tapi karena tiap hari kukus dinyalakan api dan kada dibersihi, kada dibersihi, akhirnya apinya kada kelihatan lagi. Lampu menjadi gelap gulita. Kenapa? Samprungnya itu hibak lawan bakas kukus tadi. Nah, macam itulah dosa. Tanda hati itu hitam, tanda hati itu gelap, yaitu jika pemilik hati tidak memiliki rasa takut kepada dosa yang diperbuat. Itu pertama. Orang tuh belum pernah lagi berbuat dosa. Itu pada mulanya dia berbuat dosa, tapi hatinya ada takut. Tapi karena keadaan, karena lingkungan, lalu inya memperbuat dosa. Padahal hati kecilnya menolak. Itu pada mulanya kayak itu. Karena hatinya bersih. Melihat dosa, inya takut. Tapi karena lingkungan, keadaan, situasinya kayak ini, lalu akhirnya dia memperbuat dosa walaupun hatinya bertulak belakang. Isuk kena berbuat dosa pulang. Akhirnya hilang perasaan takut berbuat dosa. Kenapa? Karena hatinya sudah gelap, hatinya sudah kadap. Nah, ini tanda hati yang mati, hati yang kada bercahaya. Berbuat dosa, takutan kada. Nah, bila ada takutan, berarti hati masih hidup. Bila takutannya sadikit, berarti apinya kirip. Nah, bila kada takutan lagi, lampunya pajah. Nah, jadi kada ngalih kita mengetahui diri kita, mengetahui hati kita baik kah, kada kah, gelap kah, benyala kah, kada ngalih. Kita seorang kawa mengetahui itu. Tandanya hati itu hitam, yaitu jika pemilik hati tidak memiliki rasa takut kepada dosa yang diperbuat dan perbuatan taat yang dikerjakan tidak ada pengaruhnya. Nang kedua, itu tanda orang hati gelap. Perbuatan taat yang dikerjakan tuh kada punya pengaruh. Artinya apa? Hatinya itu sudah kabal. Hatinya sudah kabal. Padahal perbuatan taat itu adalah dawaul qalbi. Perbuat sembahyang, puasa, membaca Quran, membaca salawat, itu dawaul qalbi. Itu ubat hati. Nah, karena hatinya ini sudah rusak, hatinya ini kabal sudah, perbuatan taat nang dikerjakan kadada pengaruhnya. Kadada pengaruhnya. Sama manusia, diminumi ubat napa haja kada mempan lagi, karena sudah kabal lawan ubat. Mestinya perbuatan taat itu ada pengaruh. Kita membaca salawat hari ini umpamanya 100. Itu pengaruhnya apa? Pengaruhnya pasti di dalam hati kita ada bertambah rasa kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isuk baca salawat lagi, ada pulang bertambah kecintaan kepada Rasulullah. Itu menunjukkan hati yang masih sihat, hati yang masih baik. Perbuatan taat berpengaruh lawan inya. Yang ketiga, tanda hati itu hitam atau gelap tadi, serta tidak mempan dinasihati. Nah, dinasihati kada mempan lagi. Dinasihati lawan orang tuha kada mempan, dinasihati lawan perkataan ulama kada mempan, dinasihati lawan hadis-hadis Rasulullah kada mempan, dinasihati lawan Al-Quran kada mempan jua. Nah, itu tandanya sudah orang ini hatinya gelap gulita. Janganlah Anda meremehkan dosa sekecil apapun, lalu menganggap diri sebagai seorang yang bertobat, padahal sebenarnya Anda terus-menerus berbuat dosa. Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin mengatakan bahwa ada lima hal yang menyebabkan dosa kecil menjadi besar. Salah satunya meremehkan. Meremehkan. Dosa itu sebenarnya dosa kecil. Tapi karena diremehkan, menjadi dosa besar. Berbuat dosa kecil, tapi anggapan, "Bah, kada apa-apa nih tuh, itu dosa kecil aja." Nah, jadi dosa besar. Ampih jadi dosa kecil. Janganlah Anda meremehkan dosa sekecil apapun. Lalu menganggap diri sebagai seorang yang bertobat, padahal sebenarnya Anda terus-menerus berbuat dosa. Jadi jangan menganggap remeh dosa kecil dan jangan menganggap remeh perbuatan taat walaupun itu kelihatannya kecil jua. Kenapa? Karena sekecil apapun dosa itu di akhirat kaina kita akan berusaha menjauhkannya daripada diri kita. Tapi kada kawa. Sekecil apapun taat, kita pasti ingin meraihnya di akhirat kaina. Kenapa? Karena di situ ditimbang. Ditimbang. Nah, nang kaya malam tadi kita dijelaskan bahwa membaca satu ayat, satu huruf, satu huruf dari Al-Quran di waktu berdiri sembahyang itu akan diberi pahala 100 lipat ganda. 100. Jadi ibaratnya poin atau koin, koin itu koinnya 100 biji. Nah, kalau kita memahami apa yang kita baca dari Al-Quran itu, maka satu hurufnya kada 100 lagi, jadi 700. Asalkan kita membaca Al-Quran dalam sembahyang berdiri. Fatihah contohnya. Kita membaca satu huruf Fatihah itu, kalau kita dalam keadaan sembahyang berdiri, baca sehuruf dapat 100 koin. Tapi kalau kita paham, kita paham, dapat 700. Banyak banar 700 itu. Ibarat kaya duit pirak itu 700 buting umpamanya. Nah, ini sangat diperlukan bagi kita di akhirat. Jadi jangan dianggap enteng. Misal kita anggap enteng membaca Quran biasa aja. Jangan, baik kita bagimit sedikit, tapi kita kawa mempahami. Kenapa? Gandanya luar biasa. Coba 100. Kalau kita paham, tahu artinya, maknanya, nilainya jadi 700. Nah, gunanya itu untuk di akhirat kaina kita memerlukan koin-koin taat ini sebanyak mungkin untuk meimbangi dosa-dosa yang kita lakukan dalam dunia. Kan ditimbang, amal dosa ini buat sini, amal dosa kita buat sini, amal dosa kita buat sebelah kiri, dosa kita ini buat sebelah kiri, akhirnya hibak lawan dosa. Amal baik kita mana? Nah, dikumpulakan jua. Andak ke sebelah kanan, andak ke sebelah kanan amal baik kita. Ditimbang kaina, mana baratnya. Nah, jadi sekecil apapun amal kebaikan itu, kalau nang baik ini menang, kita ke surga. Kalau nya amal jahat ini manang, walaupun sedikit menangnya, ke neraka. Kalau nya sama, itu menunggu pertimbangan Allah. Nah, jadi jangan dianggap remeh, dosa itu sekecil apapun, itu akan memberati timbangan sebelah kiri. Dan jangan anggap kecil taat sekecil apapun, karena itu berguna untuk memberati timbangan amal nang di sebelah kanan. Apa susahnya? Apa ngalihnya kalau kita hakun mencari ibadah nang berlipat ganda itu? Kalau kita sudah paham Fatihah, sudah tahu artinya, sudah tahu maksudnya, lalu kita sembahyang, kada kawa kita menghadirkan itu karena hendak terburu-buru, itu sangatlah rugi. Sangatlah rugi. Jadi kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita sadari artinya. Nah, kita pahami apa itu Bismillahirrahmanirrahim maksudnya. Dalam sembahyang kita berdiri, itu dapat 700. 700 nilainya. Kada sedikit 700, 700 kali dosa, maka hanya sama itu. Kita berbuat dosa 700. Nah, itu sama lawan itu baratnya kaina. Kalau kita berbuat dosa kada sampai 700, barat kebaikan, nah, selamat kita. Nah, jadi janganlah Anda meremehkan dosa sekecil apapun, lalu menganggap diri sebagai seseorang yang bertobat, padahal sebenarnya Anda terus-menerus berbuat dosa. Aku pernah menerima keterangan, ujar Imam Ghazali, aku pernah menerima keterangan dari Kahmas Ibn Al-Hasan Al-Basri. Beliau bin Hasan Al-Basri, beliau berkata, aku telah berbuat dosa sekali. Lalu karena dosa itu aku menangis selama 40 tahun. Berbuat dosa sekali, 40 tahun menyesali dosa itu. Ada yang bertanya, dosa apakah itu? Apa garang dosanya? Wahai hamba Allah, Kahmas menjawab, pernah aku dikunjungi saudaraku sesama muslim. Kemudian demi saudaraku itu aku membeli ikan untuk ia makan. Sesudah itu aku bangkit menuju ke pagar tetangga, mengambil segenggam tanah buat membasuh tangan saudaraku itu. Yang dahulu kadada tisu. Kadada tisu, ini kan tisu ada imbah makan tuh dilap. Nah, dahulu kada, tanah. Jadi imbah makan tuntung lapnya itu tanah, tangan dikacawakan ke tanah supaya hilang lamak-lamak bekas makanan itu nah. Nah, Kahmas ini kebetulan maambil tanah ampun tetangga saganggam. Dan itu sidin merasa satu dosa. Jelas itu memang dosa maambil pun orang. Nah, sidin menyesali dosa itu sampai 40 tahun. Nah, karena itu telitilah diri Anda dan segeralah bertobat. Sebab ajal, batas hidup atau umur itu tertutup dan dirahasiakan. Rahasia, kada nang tahunya umur itu jam berapa kita mau habis umur. Sedangkan dunia ini menipu. Nafsu dan syaitan senantiasa menjadi lawan. Merendah dirilah kepada Allah. Ingatlah keadaan moyang kita Adam alaihissalam yang diciptakan oleh Allah dengan tangan kekuasaannya, dan Allah meniupkan roh dalam jasad beliau. Lalu Allah membawa beliau ke surga, dipikul oleh para malaikat di atas leher-leher mereka. Beliau Nabi Adam tidak berdosa kecuali hanya sekali. Tetapi beliau terpaksa mengalami pengusiran dari surga dan diperintahkan bertempat di bumi. Sampai diriwayatkan bahwa Allah berfirman kepada beliau, "Hai Adam, tetangga yang bagaimanakah aku ini bagimu?" Orang yang hidup di surga itu disebut jiranullah, jiran Allah. Orang yang bertempat di surga disebut tetangga Allah. Lalu ujar Tuhan, "Wahai Adam, tetangga yang bagaimanakah aku ini bagimu?" Adam menjawab, "Sebaik tetangga, wahai Tuhan, sebaik-baik tetangga, wahai Tuhan, adalah Engkau." Allah berfirman, "Hai Adam, keluarlah engkau dari menjadi tetanggaku. Tidak boleh menjadi tetanggaku orang yang durhaka kepadaku." Hingga diriwayatkan Adam menangisi dosanya selama 200 tahun sebelum Allah menerima tobatnya dan mengampuni dosanya yang hanya sekali itu. 200 tahun Adam bertobat, hanyar Allah memberitahu bahwa dosanya itu sudah diampuni. Pemberitahuannya hanyar, walaupun tobatnya sudah diterima Allah. Yang pemberitahuan bahwa dosa itu diampuni 200 tahun kemudian. Nah, sesudah itu hanyar Nabi Adam tenang. Nah, kalau orang-orang dahulu diberitahu. Di dalam Al-Quran, contoh sahabat-sahabat Nabi yang berbuat dosa, kemudian mereka bertobat, ada turun wahyu kepada Nabi bahwa Allah sudah mengampuni sahabat engkau ini, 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 ini. Lalu nyaman. Nah, zaman sekarang kada ada lagi yang memberitahu itu. Kita berbuat dosa, kita tobat. Diterima kada tobat kita? Siapa yang memberitahu? Maka selama kita belum tahu bahwa tobat itu diterima atau ditolak, kita masih dalam keadaan bahaya. Artinya bila kita mati, kita bakal disiksa. Nah, oleh karena demikian, para ulama tadi maulahakan tanda-tanda. Tanda-tandanya orang diterima tobat, tandanya ini tadi. Orang nang kada diterima tobatnya, tandanya ini. Nah, itu hanya tanda-tanda. Artinya indikasi-indikasi nang maarah diterima tobat. Pasti kada tahu lagi, karena kada ada kepastian. Lain zaman dahulu ada dikabarkan oleh Nabi, tobat ikam sudah diterima. Ya, Nabi Adam sudah diberitahu. Ini adalah tindakan Allah terhadap Nabi pilihannya berkenaan dengan dosa sekali. Lalu bagaimana tindakan Allah terhadap tingkah laku orang lain dalam dosa-dosa yang tak terhitung banyaknya? Tangis Nabi Adam ini adalah merendahnya orang yang bertobat kepada Allah. Lantas bagaimana tindakan Allah terhadap orang yang terus-menerus menyeleweng? Alangkah bagus ucapan seorang penyair, "Yakhafu ala nafsihi man yatubu, fa kaifa tara hala man la yatubu." Artinya orang yang bertobat selalu takut, mengkhawatirkan dirinya. Orang tuh sudah tobat, tetap inya takut, tetap inya kuatir, tobatnya diterima kah kada kah, diterima kada kah. Bagaimanakah pendapatmu terhadap keadaan orang yang tidak bertobat? Orang yang kada bertobat mestinya lebih khawatir lagi karena kada bertobat. Jika Anda bertobat lalu merusak tobat Anda dan kembali kepada dosa lagi, maka segeralah kembali kepada tobat. Malam ini kita sudah tobat tadi, bahwa aku berhenti melakukan dosa nang kuperbuat siang tadi. Menyesal dan bulat hati, isuk kada akan maulang lagi dosa itu. Ternyata isuk taulang pulang. Berarti merusak tobat ngarannya. Nah, kalau kita merusak tobat, segeralah kembali kepada tobat. Betobat pulang lakasi. Sambil berkata kepada diri sendiri, "Boleh jadi aku mati sebelum kembali melakukan dosa sekali ini." Ikam segera tobat, karena barangkali ini imbah tobat ini bisa mati. Jadi jangan sampai ada anggapan di hati kita, "Aku ini sia-sia jua tobat, karena isuk kaina tagawi dosa." Jangan sampai itu. Kenapa? Karena kita kada ada jaminan isuk bakal hidup. Kada ada kepastian isuk pasti memperbuat dosa itu, kada ada kepastiannya. Jadi bila kita melakukan dosa, segeralah tobat. Ada hadis yang mengatakan bahwa seorang hamba itu melakukan dosa, maka para malaikat ini memberi tempo. Ada yang mengatakan riwayat 1 jam. 1 jam masih diberi tempo. Kalau sudah lewat 1 jam, hanya ditulis sebagai satu dosa. Ada riwayat lain mengatakan 6 jam. Nah, kita berbuat dosa jam 1, kaina jam 6 hanya dicatat sebagai dosa. Nah, jadi kalau kita kada ada tobat dalam saat-saat itu, hanya dicatat. Nah, kalau nya tobat, kada jadi dicatat. Begitu pula nanti kembali berdosa untuk yang ketiga dan keempat kali, bertobat pulang. Sebagaimana Anda membuat dosa dan kembali berdosa sebagai pekerjaan tertentu, maka jadikanlah juga tobat dan kembali bertobat sebagai pekerjaan tertentu. Kalau tiap hari kita berbuat dosa, maka bertobat pun hendaknya setiap hari. Jangan sampai dalam masalah tobat ini Anda lebih lemah daripada ketika melakukan dosa. Jangan Anda berputus asa dan jangan memberi kesempatan syaitan menghalangi Anda dari bertobat. Anda merusak tobat demi membiasakan bertobat, itu merupakan pertanda baik. Artinya kalau kita nih bertobat sudah malam ini, bujur-bujur tobat sudah malam ini, isuk kita kada mampu menghindari dosa, berbuat pulang dosa. Kaina malam ini tobat pulang, isuk kada mampu pulang, tabuat pulang dosa, tobat pulang kaina, kaitu aja gawian. Ini pertanda, pertanda baik. Tidakkah Anda pernah mendengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khiyarukum kullu mutafattinin tawwab." Khiyarukum kullu mutafattinin tawwab. Artinya, yang paling baik di antara kalian adalah orang yang selalu terkena fitnah. Maksudnya, selalu berbuat dosa, lagi pula senantiasa bertobat. Maksudnya, sering dicoba berbuat dosa, lalu banyak bertobat kepada Allah dan kembali kepada-Nya dengan menyesal dan memohon ampunan. Dan kita manusia, manusia ini la haula wala quwata illa billah. Manusia tidak ada daya upaya. Bagaimanapun kita menghindar dari satu dosa, kalau Allah sudah menetapkan kita berbuat dosa, dosa akan kita perbuat. Itu kita yakini, kita imani demikian. Nah, malam ini kita sudah bulat, sudah bulat bahwa isuk kada akan berbuat dosa. Sudah tobat. Tapi isuk hari, siapa nang kawa menjamin? Kalau takdirnya memang kita berbuat dosa, kita berbuat dosa pulang. Nah, malamnya tobat lagi pulang. Isuk kaitu pulang, malamnya tobat pulang. Nah, itu Allah sangat suka kepada manusia yang seperti itu. Ini jangan disalahartikan, direncana. Allah katuju orang berbuat dosa, kena malam tobat. Jadi kena aku siang maksiat, malam tobat, jangan direncanakan nang macam itu. Ini orang yang sudah berusaha menghindarkan dosa, tetap inya kada kawa terhindar. Nah, ini maksudnya. Jangan dikatakan bahwa kalau siang kita berbuat dosa, silahkan aja, kena malam kita tobat, isuk kena berbuat dosa pulang, malam tuh Allah katuju nang macam itu. Nah, itu salah pahamnya, hati-hati. Bila salah paham tuh kena menyuruh orang berbuat dosa di siang hari, malamnya kena tobat, isuk berbuat dosa pulang. Nang dimaksudkan sini mutafattinin, orang nang terfitnah. Artinya inya kada kawa menghindar lagi. Padahal kada ada perencanaan untuk berbuat dosa di siang hari. Sedikit pun kada ada rencana berbuat dosa, tapi tetap berbuat dosa. Nah, itu maksudnya. Ingatlah firman Allah Ta'ala, "Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsah, thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima." Artinya, barang siapa berbuat jelek atau menganiaya diri sendiri, kemudian memohon ampun kepada Allah, maka ia bakal menemukan Allah sebagai zat yang agung ampunannya, lagi maha pengasih kepada hambanya. Jadi, "Wa may ya'mal su'an," barang siapa berbuat kejahatan atau menganiaya diri sendiri, menzalim diri sendiri. Orang yang berbuat dosa itu orang yang menzalim dirinya sendiri. Orang yang bakal menganiaya dirinya sendiri. Tsumma yastaghfirillah, kemudian dia minta ampun kepada Allah. Yajidillaha ghafurar rahima, maka ia bakal menemukan Allah sebagai zat yang agung ampunannya, lagi maha pengasih kepada hambanya. Wabillahi taufiq. Nah, kemudian pasal berikutnya. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.